Aziya tarif goijjum RSO, RSO beci gom hoór. Hoyeggúa maincé aró Ruáingar bútore maincé gom hoór, gomor aziya tarif goijjum, ar ziya gomor hotá hoiyum RSO. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáinga News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre házir óiyi. Ódode Ruáinga koumor hálotor hotá loiyóre aiccí. Añára onorá beggúne faille beggúne cúru óite akéri foijjonto saiyum. Yárbaade añí kessú hoiyum, añí kessú daháiyum, añí kessú fúnaiyum tuáñráre. Tóile onorá yar age yó social media mazé fúinno de táit fare, ehóno añí yó ebbar fúnair, añí yar age no fúnai, iínor sombonde añí kessú hotá no hoi. Kiyólla añí manúicor kosúri ókkol hátaiyóre loi de. Hátaiyóre loi de, kosúri maincé dile yíanoré añí tahkik gorí di. Aziya añára Ruáingar bútore sairgúa fathi asé, ei sairgúa fathir mazé beci furana fathi óilde RSO, RSO beci gom buli hoór, RSO ye beci ham goijjé buli hoór, RSO ye Ruáinga koumolla uiththé de buli hoór, RSO re mondo bála hoó de ítara, iín zodi RSO ye fúnile beci ferecani ókkol lage buli hoó de, yíano fúnir, RSO r torfóttu hoó de. Tóile aziya RSO r bála de burare añí tulí dóriyyum, añára fottí ek báinde yíanoré saiyum, saiyóre agottú ekkán bura mikká goríyóre ekkán video só, video sai baade añí hoiyum. Tui Ruáinga na Bangali? Ruáinga. Tui Borma hon zaga? Silhali, Noyafarar. Tui ki aiccí de Ruáinga naki agor fura Ruáinga? 1700, iya, notun aiccí de Ruáinga? 9 October aiccí de Ruáinga. Iya, tui hon kemp or? Kemp Baluhali kemp. Baluhali kemp hotá? Kemp 9. Kemp 9. Block hotá? D3. D3. G3. Te, tor sammadir nam? Sammadir Nurain Mazi. Nurain Mazi. Head Mazi? Head Mazi Nurain Mazi. Hé? Nurain Mazi. Head Mazi Nurain Mazi. Tuáñr SL number? SL number Mohsin. SL number Mohsin Mazi. Mali loi dalla. Inde Bormar mazé Rubullar, Asibullar, de de bái, de de. Intu diye de hone? Intu ede ui hone diye buli hoda nai, ede giya, intu forito tinni to. Forito dito diyar. To, kempor. Ruáinga. Hon kempor? Iya, Baluhali tour. Baluhali tour. Borma hon zaga ite? Borma. Iya, Kudukkali mazé. Accá, Baluhali tour ite, Baluhali tour hon ite mazi hotá zano na? Mazi, tazi. Sab mazi, hen mazi? Ene, ene sini de. Ene sini de. Ite ki baró górot, barbar inde dite? Hé. Malin hara hara test hoiye? Ji. Malin lama bola test hara hara hoiye? Test ena aijja honikka no hoiye. Honikka no hoiye. To malin side to, side to lama hengri? Hengri lama hoiye, itara mane, itara lama diye, hengri lama hoiye. Ede halo muluma test har de. Halo muluma de, ede berek mazé. Hon berek? Lamar, lamar berek mazé. Lamar berek, har berek? Har berek. Har berek ma test de. Ekkán muluma hoçé test de? Ekkán muluma, ekkán idam no hola. Ek bosór bútore 500, ek bosór bútore 500. Ek bosór bútore 500 de, ar bútore ki de hore? Test de hore. Yá sóiyi né? Hé? Yá sóiyi né? Sóiyi. Sóiyi de. Sairgán, fañsgán, sóigan, sátgán, añctgán, nougán, 10gán, 11gán, 12gán, 13gán, 14gán, 15gán, 16gán, 17gán, 18gán, 19gán, 20gán, 21gán, 22gán. 23gán hoçé táke? Yían hoçé? Fán asé ek, dui, tin, sair, fañs, fán. 11gán. Bái, ene onora sai faijjo ar fúinno yó. RSO-r hakikotoré. Iín hono honikiyé banaiyé dé no, real video. Real video onorálla ainní dé, tottaza. Tóile iín fura hakikotoré hátaiyóre saiyé dé, bái ói, ze bái ói niki Norwottú saiyóre interview der, bái óiye sóiyi sóiyi hoódde. Ek zora abar duniyai no. Tóile ze uggúa Bangladecór bái video gorér, íbaye, íbattú eddur takot asé dé tolla, ar eddur sáhos asé dé tolla, íbaye video yían banai diya. Aziya RSO-ye, RSO-r kessú kessú nalayek ókkolé, nalayek fuaindé, ar nalayek commander ókkolé video banadde, hóde RSO-ttú de hóde Rohingya maa boinaindolla, Rohingyalla, Rohingyar right olla. Añí ítarare, tuáñra ziíne niki video mazé hotá hoór gái, mukóma mas di. Ek lomborot añí hoiyúm, aijjó RSO-ttún, oinno oinno tonzimottún, ARSA tonzimor maincór baade oinno oinno tonzimottún aijjó mukór mazé clear gorí loiyóre Rohingya koumor muúntu aibólla endilla maiya aijjó fuain no fura, no biya. Aiyó no faribá. Kiyá? Hók nai dé tolla. Hók nai dé tolla, tuáñrattún 24 gónta mas mukór mazé diya foré, korona biyarim nai dé tolla. Tuáñra de Rohingya koumoré eén gorí feth fure báñgoré hotá hoiyó, añáttu de hás gorí RSO-r manúic iínolla feth fuijjé. Onorá añár viewer ókkole biccác goríba né? Allar bonda óile biccác goríba né? Añáttu de feth fuijjé RSO-r maincór hotá húniyóre. Sóiyi endilla ham gorédde ói niki? Taakid goríyóre saáidde, ebar Bangladecóttun, hás gorí Bangladecór sóiyi Bangali báiyain ókkol asé dé ínottún hás zor goríyóre maf sai, hók ar de nahókore sinó dé yíanot, ar musolmani insaniyot asé dé ítaralla, ítarattún añí hás zor gorí maf sai. Aijja kessú hotá hoiyúm dé eçé, Bangali báiyaindor uore yó zaiboi dé tolla, no? Toi RSO hoódde íbaye hoddúr power ola, Rohingya koumolla hondilla gorí ham goríbo dé onorá só. Bangladecór ekkán nationality dec, azad gorí loiyé dé endilla dec, gaa lou diyóre, endilla decór mazé ítara Rohingyar nam diyé yó, ar Bangladecór ekule berek bañdí 5000 thiañr dóre uggúa malor fisé 5000 thiañ óiye dé né, 500 thiañ óiye dé báiyain? Za óibo. Thiañ thes diyóre, tóiyore mal lama foré dé, jibi ziri no. Fulicore no, Bangladecor fulicore no. RSO-re malor thes di sodori gora foré dé, Bangladecor ekultú, Bangali báiyaindottún, izara báiyaindottún. Bangladecor hodún izara báiyain asé dé, izara báiyaindottún Bormaiyare, Bormaiyar berekor mazé hodún dhahañt fathire dé, thes diyóre mal lama foré dé bóle. Macállah. Toi ar ze ekán Rohingya koumolla ham gorí no faribó. Bangladecor ekkán azadi decót uddúa endilla power gorí, bahádur goríyore, thes loiyore sodori gora abar Bangladecor izara báiyaindore. Mane, yar baade zaiyóre mal iín hoçé loi zadde, onora fúinno. Direct loi zaiyóre Bangladecor izara báiyain hodún asé dé, Rohingya koumore ketiyal kotole am gorédde báiyain hodún asé diya, Bangladecor izara báiyain. APBn fulic loi, ar Bangladecor kissú estaniyo gunda sanda loiyóre, dhahañt ókkol loiyóre. Toi íine mal dhaári dedde Mogóre. Mogóre mal dedde hátiyar banaibólla, hánar rocód, tará zorurotor ziníc Bangladecór izara báiyainde dedde. Hotá buzí faijjó né? Beggún no abar, guccá no óiyo, hoilá córot hoiyé onoráre. Bangladecór izara báiyain hodún asé dé, gundá candá, dhaháit, Ruáingga koumoré jenosaid gorédde hodún asé diya. Íine dhaári Mogóre mal dedde, ítarar zorurot fura goríbolla, Ruáingga koumoré hótom goríbolla. Ítara yobá der, ítara entú mal der. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hoiddé, RSO ye hondilla gorí bálai gorédde. Hondilla bála manúic. Accá, RSO, tuáñra de Ruáingga koumolla ham gorór, en hoór, Ruáingga koumolla aziya onorá uiththó de bicí deri ói gelóti. Buijjó né toó? Toi foóila cúrur mazé tuáñra Ŋáŋana tera, Ŋáŋanai tera mazé Mogór fúañti mili Nobi Sindhare mari Ruáingga koum entú kessú hótom goijjó, ar tuáñra kessú fiça háiyo. Tuáñrattú kessú moijjé, RSO ttú moijjé dé. Ruáingga koum hótom goijjó tuáñra. Yíantu zaiyóre Hawar bilor mazé, Kuar bilot zaiyóre, ARSA loiyóre maramari goríbolla giyó, éçe kuñir mora moijjó. Éçe yó maramari goittó dé, ARSA re maitto giyó dé. Mogóre maitto giyó dé no, RSO ye bálai gorédde, RSO koumolla uiththé dé, dhaháidde. Yíantu zaiyóre Mongdur mazé militerir fúañti Mogóre maribólla giyé dé hoiyóre, éçe ódode Mogadde Bormar fúañti miliyóre ódode ARSA loiyóre maramari goríbolla tíaiyé. Éçe yó Ruáingga koumoré hótom goijjé RSO ye. Te RSO tuáñra hodin bídiyo lamor dé, tuáñra hodin zin niki bídiyo lamor, Ruáingga koumolla uiththé dé, Ruáingga koumor maa boinaindolla uiththé dé, ar tuáñra engori galali gorór dé, tuáñrar galali gín fúnile bicí ocánti lage dé, eén dé, eén dé, eén hoór dé. Te tuáñra de Ruáingga koumolla índilla bála ham goijjó dé éçe bútore. Ar ziro pointor mazé eddá hottú Mog bagi, eddá hottú Bangladecór hókumotor manúic, eddá hottú tuáñra, ar eddá hottú ARSA. Tindá hottú ARSA táki. Ya tindá hottún tuáñra ARSA re gíriyóre, mane, ARSA re éngorí maijjó. ARSA re kessú gorí no faró, ódode tuáñra moijjó. Ódode tuáñra moijjó. Tuáñra mori hodin ocóhai mozlumor kemore fura di félaiyó de. Éçe burá manúic mori giyói, burá fuain mori giyói. Endilla Ruáingga koumoré de fura di félaiyó. Tuáñra keéngorí Ruáingga koumolla uiththó de yían añára buzítam. Añára buzí kul no far, añáráre faille abbar ekkené buzái diyó. Hotá buzí faijjó né? Ar Bangladecór muhájir kemor mazé dúlonor fuaindé dó sáki dedde, ehón ziín niki maramari soler, iín RSO ye, RSO ye de APBn fulice marer de yían. APBn fulicor fúañti AK-47 hañdot loi, RSO r, APBn or iunifom findiyóre, RSO uddúa zaiyóre, engorí manúic maredde, manúic dóredde. Óine? Dúlonor fuaindé dúa, entu sáki proman ókkol dedde. Ar Bangladecór APBn fulice ziín niki manúic dórer, RSO r uggúa manúic dóijjo, asami uggúa dóijjo, no dóro. Kiyólla? Iín tuáñra banai dólla. Tuáñra de izara. Ar tuáñrare thes no diyóre, RSO ye thes loiyóre, mala mari dekko endilla uggúa party. Añárar decóitta. Añára Ruáingga koum noóileyo, añárar decóitta. Añára baádul decór, decór baádul fuain. RSO hoór diba. Tuáñra hodin endilla izara koum, izara koume no faribá. Tuáñra gorí no faribá. Tuáñra test loi no faribá. Añárar decór ARSU r hoddé óibe, ARSU r hoddé óibe. Mane, endilla sur daháite dua, tuáñrar decóttun test loi faribó diya. Dehón né, hondilla? ARSU re bát di, hátiyar di, uniform di, hábai luwai, en goríyore ARSU re to test luwaibo diya tuáñra. Kiyá? Tuáñra izara de tolla. Tuáñra gom de tolla no. Tuáñra badul de no. Tuáñra izara de tolla. Izara iye ar zonor áta endilla gorí luwaiba diya. ARSU loi, APBM fulic loi, e doin oncolor, Cox's Bazar ete doin oncolor, ziín niki izara ókkol asé, gomó asé, izara ókkol ziín asé, iíne, iínor mazé, iínor sogór mazé, sufar bul diyóre háidar gorí diba ARSU. Mane, tuáñra izarar fundor mazé pogaraça bazai diyóre, endilla gorí háidar gorí diba. Ebar tuáñra itarare bát do, faní do, hátiyar do, en goríyore fela malon goró. Kiyá? Itara tuáñrar boinor né gai, ar itara tuáñrar ziyór né gai, tuáñra itarar ziyór né gai, añára zani. ARSU r zerfai no olo hoile izara ókkole, Bangladecor izara ókkole ARSU r cíyor ókkol, zerfain ókkol, nati ókkol, ziyain ókkol no olo de, endilla izara ókkol nai. Etolla, iín de moza, endilla moza marodde etolla, ARSU re tuáñra en goríyore, Bangladecor mazé ekkán sádin decót, en goríyore raikkó de, en goríyore Rohingya koumore tuáñra zulum goródde. Hotá buzí faijjó né? Ó izara ókkol, tuáñrar decót, tuáñrar hóor ainde, tuáñrar ódi ainde, tuáñrar mou ainde, test loiyóre malla madde tuáñrar decóttun. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrar decóttun ARSU hoódde ibare test di malla madde, keén izarar decór izara koum? Hé? Izarar decór izara koum? Astagfirullah azim. Uçáin, honó ekkán zinis bóle, añí ekkán mesal di, Bangladecor izara ókkolore. Nize zodi duk goríyore, rote duk goríyore, honó ekkán zodi zuraile, yíanor beci kimot buli buzé. Tuáñra de honó rot diyóre, duk goríyore, endilla dec zuraiyó de no. E Bangladecolla hodún maa boinain de zulumor cíkar óiye. E Bangladecolla hodún murubbi ókkol cóhid óiye. E Bangladecolla hodún nojuwan ókkol cóhid óiye. Tuáñra de honó ín no goró, tuáñra de honó ín no goró, tuáñrar dada dadi de honó ín no goré, tuáñrar maa baba de honó ín no goré, tuáñrar egana uccí de honó ín no goré. Ín no honó duk no fa, tuáñrattú Bangladec hoódiyan, dec hoódiyan hondilla, tuáñra ki siniba? Hontará siner, zetará niki zar maa bafe duk goríyore Bangladecor mazé lour fura félaiye, zar dada dadiye, zar nana naniye Bangladecor mazé roktor fura félaiye, ítara zane de dec yián hondilla gorí duk gorí loiye de yián. Yá tuáñra de honó ín mazé cámil no accíla, tuáñra de honó ín duk hondilla de yián no sino. Etolla tuáñrare, tuáñrar decor mazé, tuáñrare sógot ol di, tuáñra hábai, tuáñra luwai, otoco tuáñrar fundor mazé keransi dháli dedde, uddúa tuáñra osahái hodún mozlumore ze zulum ottacár ókkol gorór, hóbordar, Allah dure no, Allah hañsé. Deikkó né? Hasina bittú dóngco ówa foijjé de, ódore kessú kessú Rohingya koumor obicáfe. Daktor Yunusottún dóngco ówa foijjé de, ódode same to same kessú Rohingya koumor obicáfe. Mane, tuáñrare no aibó, doin oncolor fulic procáconor uore no aibó, doin oncolor kessú gunda cándaror uore no aibó. Aibó. nuwai no táibo. Rohingya koumor mozlumor dua ibá hátor san siriyóre gólai goi. Rohingya koumor mozlum inor dilore zendilla gorí duk dór, dil zendilla gorí hañdabor, hámaka Allar accá lore. Eddin ne eddin tuáñrar uore aibo. Ek eke diyan deikkó né? Ín Allaye suk dehá dehái diya. Eén komota nái Hasina bire laribólla. Eén komota nái Daktor Yunusore laribólla. Obicap, Rohingya koumor obicap. Añí lasottún Bangladecor bála insaniyot asé de báiyain, murubbi ókkolore, báiyaindóre hoiyé de no. Ar ín zedún niki hoiyé, Bangladecor mazé zodi kessú kessú manúic ziín niki duk hoctho no goríyore decór bacinda ókkolar, ítara decór kimot no buzé de, ítarare añí kessú hotá hoiyí. Zodi bála bura ói tákile, golot solot ói tákile, onora maf gorí diba, Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de anala beca beci cukriya, ar monto noya noya video ko saite mone hoile, añárar channel ore subscribe, like, share gorí.